buslui, thebong buslui. Chakha. Không được. Hello family rock hai hai lam sugu norok jotto no ani katal vlog go norok bahai tong kha khayo ka hamno tong khna hinoi hingkang bo ka hamno hingkai inko budu mani kaskai ko hingkai mia ro ka vlog upload khaje ta hingkai recharge pai thanjak hingkai recharge krini bagai khaije ta upload rok hingkai tini hingkai recharge khaika hingkai ba tini ni simi vlog upload sinai hingkai tini fungo ang tabuk fungo vlog start khai tongo gai norok jatona fung ka hamdo gai nagi ni mukha rok se suja gya gai to phana mui kuthung rok snam bai kha iko ani mui kuthung foras buslui thebong buslui gai thebong buslui ketal gai tai muya chakhai kai songnai gai bukuro ba muya jani pai tu khana gai dan busai amale wan da muya ya ta muya khamani miya horo kisa songui jamani pura oven bagai tini chakhi songa nai wang hingkai norok nai tong di ang bahai ke chakhi song phunu gano hingkai tui box sa horchi thui thangka bu tui kutu khangka ang omui kutu no ri nai ta sujawoi poriskar khayai foras buslui sujawoi na bai kha hingkai bu tui bu kutu kha hingkai ri sinai tabukai songnani tabukai mosla majon mosla roi song sinai ta mosla rok ruoi som rok ruoi kutu khangai tabo kutu goi munna nai khangai o mia rawa bahan kisa ton mani abono ri rekha tabuk chakhiyo tabuk ruoi kaham ke songoi o andur ruoi tiklai chine lebu blai rok ruoi nai tong din norok iko ani chakhui moi bai mai khuli tu kham ngai tabuk mai janai phungni mai kisa chagana tukoi mai mi rok songoi tui rok tukoi phai se tabuk mai jana nai tongang ngai nai di onek thokka chakhui foras buslui chakhui ngai ta thokju ta thebong buslui bo tong ngai pura thokju ka nor bo try khane ja ke songoi 사바이 떡나이 흰장 나니 가이잖아 카글라이나 보타이 짜나니 나이디 부 수보달라 카이자 얼버리 짜만 중간부 엉농골라 떠더라 얼버리 카이던 거 이거 카게 뚫라이 파작 보타이버 카게 뚫작 보팡보 뚜이 파작 보라 돌 방마니 돌 나이디 나이디 진 돌 방마니 타보 무크 스나마이 짜라이 나이스 Kéo gió một lần kêu. 나이디 잡고 깨라이 나이 나이 정대 응 하이 Hello. 머스로 땡 Hôm nay cái màu xanh bạc. Ông làm đúng không? 깨 사라려 디우라 Đúng chẳng không? Bố mới biết làm cái đó đi rồi. Sao đó? Bố có nhỉ? 이러 오케이 아 못만이라 라 타바지 불러 Giống cái bức thật. 머스도 Nhớ. 바보 물인 잘 당장 뭐자 Không nhớ này. 장마 빌레 뭐 키자 Đúng rồi. 할라 삼 철라냐 Người thang nó kì rất Gật là 자자 자 chakha không phải 잘해 잘해 갈라가 좋다 내게디 아니 부산 부파 파면 거기 다 먹네 대 수가 함자고 부파너 누칸게나 동토각 쓰고
Thank you, Mama. Thank you, Mama. Tadi. Lupa ya, Baba? Wow, mau semino. Mau semino. Alo, kulit. Wow. 많이 잘 먹었네. Hai no, hai. 햄 넣어 햄. Ai này kulit. Apa dan jadi? Mana orang kau? Apa? Apa? 와! Lo. 깜빡이야. 나 감사롭다 백가가. 뭔디라? 나니. Tamu 구절랑 빠이돌랑 메릉 카이 또 피까블레. Ada paitan lo suka. 무슨 카이? 그 망쳐. Paket. 와우. Kini ka apni recipe phungnai norang do nai tong ni norak. Iko. Kini horo apni recipe phungnai norang ambai amane. Iko snamanya kha. Abang gai khanap chakhi songai janai amo hinkai tabo ambai songai amabai. Có cà rai lục lại nè khá cái có cái ở chỗ roshan tongo moslo tongo hengkai tai pias tongo pias ni gravy khai na jakdo ga bor rui du nai aise na mix khai songnai abono amo pork no khai mix khai songai thokja gang khai anma gang song poti no mix khai no songo aga norok bahai ke songai thokjak sadi ta tabo joto mix khai na ta nó của băng cả cho cái tao suy tươi gì đó bên nào là ok gồm masala ông khá ông mix cái salad nó Kutuk sekarang thok ria jat chai ne ta bina ko alu bus nam jak alu na hne gravy ro nan tika alu yang kai nap chak khona bagai nargu tono khan to logai kalau sap ka sisa butai di nai obo enggak sap butai kran ya sak tiklai gelap obo hingkai ka hangke muya hingkai ini ya obo nagai ka hamke mundai sona nango bonya nugo ko jamani yang ka bahang khanai di khanam ni bagai hin ton mani obo kholo itan wow mai khuli pai kata kau khawang bahan bai muya alu khai songjak ok bai thapong ba jak khaijak na bai kha mai khlayo okay